Kardom, kadokave aphan sitame, to neli pini nangliphan puthot video kimi nangvan pithulo, kopi video si neli kevan pima pulotangte, nanglitum kecheng kejut-lang non lapen nanglitum a video kelang patuji aphrang aphrang, la neli YouTube channel pen subscribe non lapen like non lapen a video ba share non. Tangte non itum a video le chethan pon nang. Neli kopi video mate kopi alam si kethan pon ma pulotangte lake, sining duk meme mate sining oi meme, non malom mate patumi het jong, mate patumi dik het jong ilitum a Karbi aphan bang akhei chomang aso atum aphan, ili Karbi akhei aphan areng ahun apaso kopi ajoine ma konat ma pulotangte lake, ilitum West Karbi Anglong Tapat ahavar, Tapat along adui ahoi Meghalaya border pen, laso adui ahoi, laso alam ki pen an aphrang pas me pholo, je laso alam ki nonpu an sitame juje pangsam thekthe kopi apotlo pulotangte lake, ili Karbi Anglong kachari atum sitame kethe keding atum sitame kechelang pangve kre ajok, mate kabor-i ajok, ili Karbi atum si, monit aso atum si sungdun nang relo. Bang akhei, bang chomang aso atum alongsi ili abangke ereng ahu ipran damdun nanglo, ereng ahu solo. Patumi het jong sita nanglitum theklong tahai po video along sitame, areng ahu kapaso, aphu chorphlin, chorlak, lapuson sitame atum dolo. Je kopi pusi itum Karbi Anglong kethe keding atum pisi chesong non thekthedet, pisi chelang thekthedetlo, Karbi atum pusi chingrumdun thekthedetlo. Lason kachesong ahut lo itum Karbi atum kachingrumdun nangji, chesongdun nangji. Karbi Anglong kachari atum pusitame labangke kachelangdun nangji, labangke kenangsot lo. Pi pusi ili Karbi, ili rong aso atum si areng ahu so nanglo, apran dam nanglo, bang chomang aso atum ko-an lone nangchenek, nangkholo, ko-an lone nangketheng, nangkechok. Pusitame ili Karbi atum ta pi pusi chesong thekthedetlo, ili Karbi atum ta chesongdun nangpo. Un-an ke chesongdun nangpo, je laso alam ki mantusi, laso Tapat along, laso adui ahoi alam mantusi kapajutji ma, kosonsi keklem kemeji ma pulo ke tangte lake, ili rong aso atum ke chinilo, ili rong aso atum ke monit chepangrumdun nangpo, la-an chotlo. Akam kepachunji ke Karbi Anglong kachari atum, arpu kedo do atum si lahai alam ki ke chinipo, mate lahai alam ki ke pangsam thekpo. Ili rong aso atum ke chesongdun nangji, chebohongdun nangji, chechokdun aret, chesongdun nangji, chesong aret, jindabad murdabad lapu-an chotlo. Lasi isi kachiningri abangke lapulo, Karbi Anglong kethe keding kachari atum sitame laso alam ki abangke pangsam iknon, athema rong aso ili Karbi aso atum si ereng ahu so nanglo, epran dam nanglo. Lapuson lo. Lapen ison alam abangke lapulo, je hala ili monit atum apran damjoi pen tangka kepiji, labangke isi ale avedetlo, athema apran damtangji aphi tangka kepi lakh sino lakh ni noi. Thi-et aphi damjoi pulote halaso amen pensi thilotlo, je lake nangchechodun longlelo, thitanglotlo. Lapuson abangke si thithe ako si ilitum chesongdun nangpo. Monit atum apran lake apran alar lo, apran padam alar so tangka lo, si lason abangke chokchelo, athema tangka le kethe kali, monit apran si kethelang. Lasi unti keprap pen ke chesongdun nangpo, Karbi akhei tame chetup pi nangpo. Khei dhorom chipu nangne lapulo, song dhorom alam vangve. Athema adui ahoi emethang Karbi tangte Karbi pu lapang chiputhip nangpo. Athema labangke Karbi hian pute chepangrumdun thek nangpo. Kachesong ahut punte dun thek nangpo, chepangrumdun thek nangpo, la-an chotlo. Tangka longlele lapuson kali. Je itum chijinso meme kelam tame mek krijang prup lapuson. Ili Karbi atum aphan areng ahu nangpaso, hili kaman pen ko-an ne kache-ap arki pangreng prup. Lapuson abangke isi ning oi memelo, ning dukpitlo. Lapen monit atum areng ahu so-et apran damjoi aphi ta, hala Karbi Anglong kethe keding kachari atum sitame condemn lo puchaji. Ning duklo, condemn lo, lapuson si ningje chot. Mosame akam abangke pachun thekthe, mo monit atum apran damjoi thilot an aphisi ning duklo, condemn lo. Lapuson ka-condemn, lapuson ning duk abangke ale avelo. Athema akam si pachun nangpo, kosonsi pangsamri, kosonsi monsam kevanji ma, monsam, kosonsi ingsamjin pen kedo longji ma, laso alam aputhak. Lasi la adui ahoi kedo atum ko-an ne mekjang sojo arnivang sitame kedo kethak an reng memedetlo. Athema laso achomang atum pen kacharvo nang, kachebohong nang, lapuson ajo. Lasi itum abangke Unti keprap pen ke laso alam abangke itum chesong nangpo. Si monit atum si apran dam nanglo, avi aphik bu nanglo. Ningduklo, neli ahin pen tam, neli ahin pen tame. Neli pini lamthe paklang abangke lapulo. Tapat along sitame adui ahoi aphrang pen sitame chesonglo. Pen an pen tame bonsitame akam abang pachunpi thekthe, pangsampi thekthe. Malomso apor chesongpo, ako puthot lote lapuson thot ili Karbi atum masi areng ahun apaso, anopak, anoke, ahele kaman pen chenglok. Lapusonsi ilitum areng ahut sut nanglo, avi aphik budun nanglo, bang chomang rideng si. Ili Karbi atum thangta chepudun thekthe, ili chesong non ta jo. Jakong puson kavedet ajoine. Bang atum ke chomang aso atum ke lapulo. Ili kaman ta dokok. Ili Karbi atum ke puson ta jo. Chepangrum thekthedet ajoksi. Areng ahut sudun nanglo, pran dam nanglo lapuson jo. Lasi, laso alam abangke, adui ahoi alam abangke, ingsamjin pensi chingvai chingsai nangpo, lapen pangsamdun nangpo, lapen haladak tebok tere adui ahoi border kedo, adui ahoi kedo atum sitame, laso alongle, laso alam ke abangke pangsamri nangpo, mo non aphi sitame, mo isu akai ako sitame thot ove ove atum pusitame, laso alam abangke pasung pipedet nangji, lasi non pensi, laso alam abangke non Karbi Anglong kachari kethe ding atum pusitame, laso alam abangke pangsamdun nangpo. Lasi mo non aphi sitame laso alam abangke paklang kledet nangpo. Mane chip bang chomang aso pen chibong yok plot nangpo. Lasi ili rong aso atum ke thangta klem thekthelo, la chesong non ning chesong non recholo, lam ningje dun ningje recholo. Akam abangke pachun thekji ke Karbi Anglong kachari atum si. Laso akam abangke pachunpi thekpo. Lasi unte keprap pen, laso alam abangke pachun piserang no, monit atum apran among si jinso tha, methang Karbi hian, ko-an one kechinang, ko-an ave aphi kebunang, ko-an one monit atum apran kedam nang, laso kachesong pen ajok. Karbi akhei kachinghon ajoine, Karbi akhei pachan nang, Karbi akhei Karbi pu chipu ajoine, Karbi pu chinghon ajoine si, avi aphik chipadam nanglo, chijinso meme. Lasi kadokave kethe keding, kethe kere, kachari atum sitame, laso alam abangke chesong pitha, laso alam abangke pangsamri non. Lasi non ili non monto ili tame arnisi ke tanglok rothek. Mo ke ili pen lo kesungpo, lasi non kadokave mo ili pen akebi atum an, atum aphan kedo kethak pamesenji aphansi non pensi bor-i pidun nangpo, athema mo akai pusitame pasung pipedet nangji, lason alam ke abangke, lasi non pensi lapuson alam ke abangke pavedet nangpo. Si pangsamri non, nehin pen kachiningri alamthe ke lapu-an henlo. Kardom.